itse hobane anke a sene a re ho phethehile ya ba o kebisa hloho a nehela moya ka Moruti Leseba wa Thabong welcome. Ke a o dumedisa momamedi ha re tla lentsweng lena la botshelela ho phethehile tlase ha sefapano bongata bo se bo tsamaile tlase ha sefapano ba setseng ba ntse ba phutha mehaswana ya bona ba itukisetsa ho ya mahae mme tlasa sefapano ho se ho setse batho ba mmalwa ho phethehile nna ho phethehile morero dilemong tsena tseo Jesu a di phetseng tse 33 mosebetsi o modimo wa neng a mo romile wona o phethahetse ka jeno le difofu di a bona diritsa di a tsamaya diqhwala di phahame mme ke rata hore ha re kena lentsweng lena momamedi wa ka ya ratehang re ke re shebe dipolelo tse ileng tsa etswa ke Jesu ha sa ntsa le bophelong bona hona le mantswe a reng bona nkonyana ya modimo e tlosang sebesa lefatshe hona le mantswe a reng hobane mora motho o tlile ho batla le ho fumana se lahlehileng hobane mora motho ha tlela ho sebeletswa empa o tlile ho sebetsa ho phethehile momamedi lentswe lena le reng ho phethehile ha le ya sekhrike le bolela hore mosebetsi o fedile kapa lentswe le reng complete le re ka sekhrike telio e bolelang hore mosebetsi kapa se neng se etswa se fedile lentswe le tshwanang le lona ke lentswe le buang ka phethahalo fulfillment e leng teleio momamedi wa ka ya ratehang sena se bolela hore mosebetsi o phethahetse ha ho sana se setseng batho ba phutha ba kgutlela mahae ke ka hona Jesu a reng ho phethahetse mantswe ana a mararo a tswang kutung ya lentswe la sekhrike telos e bolelang pheletso ho bolela hore morao ha mona ha ho sana se setseng mosebetsi o phethahetse mosebetsi o fedile Jesu a bua ka lentswe le phahameng a re ho phethehile ka tlwaelo ya rona ha re sebedisa lekgethi le phethahetseng a sebedisa lentswe le reng tetelestai e bolelang hore mosebetsi o neng o tshwanetse a o etse o phethile ho phethehile momamedi ya ka ya ratehang melato e patetse ha ho sana dikoloto tse setseng hobane
dibe le modimo o phethahetse a tlo bolella batho hore modimo o ratile lefatshe hakalo mo bile ga romella morao ona ya tswetseng a le mong hore mang le mang ya dumelang ho yena a se ke a timela a be le bophelo bo sa feleng. Molato wa ka le wa hao momamedi o patetse moetsa dibe ya neng a tsamaya hole le modimo ka jeno lena o bona lesedi ka lebaka la Jesu ho phethehile mosebetsi o tletseng o yentse o kgutlela hae mona momamedi wa ka Jesu o etsa phatlalatso e tileng ya hore mosebetsi wa ya nthumileng ke o yentse mme ke kgutlela hae ke lentswe la tlholo yeo e neng le hlatsipa letsatsing la kajeno lena o ya fetoha o fetoha mohlodi the victim e fetoha the victor ha e le sefapanong ho phethehile momamedi wa ka ya ratehang o kgutlela hae ho ntate ya mmitsitseng o kgutlela ho motho ya mo rometseng lefatsheng mantswe ana a mabedi a ka pele a bolela hore le ditlokotsing tsa mmele le ditlokotsing tsa moya ho phethehile hobane o entse mosebetsi o a neng a tshwanetse hore a o etse ka jeno lena ha re o phethehile ha na tshabo ha na ho swaba ha na kutlwa botlhoko o kgutlela hae a tseba hore ya neng a nthumile ke entse mosebetsi o a neng a nthumile wona mme ke o entse ka ho phethahala ha ke a nyahama ke entse mosebetsi wa ya nthumileng mme ke a phatlalatsa tlholo hore ha ke kgutlela hae ke hlotse lefatshe Jesu o hlotse lefatshe momamedi lefatshe ha sena matla sebe ha sena matla ho yena ka jeno lena o kgutlela hae e le mohlodi ho kgutlela lehaeng leo a lebitseditsweng ka nako eo ha bua mantswe ana mongodi e mong a re letsatsi la fifala lesela la tempe le hawa ka lehare ho tswa hodimo ho ya ko tlase e leng se bontshang hore o hlotse mafika a petsoha ena ke nako eo Jesu a kgutlang ka yona a kgutlela hae ena ke nako eo Jesu a tsamayang ka yona o ya phutha ho phuthwa dikgarafu di-cratere di a palama diloring tsa di-abnormal hobane jwale mosebetsi o ne o etsuwa wa ho lokisa tsela o fedile mahlakoreng ha o laitshwa di-cratera ho auwa le diflaga tse kgubedu ka thoko hobane wa tsamaya mosebetsi o fedile o kgutlela hae mmamedi wa ka ya ratehang ha re ha Jesu a nyoloha a kgutlela hae le wena o imatahanye le yena le wena o phutha o kgutlela hae hobane mosebetsi o fedile a morena a o hlonolofatse a morena a phathimise sefahleho sa hona ho wena mme o fe kgotso pasekeng ena modimo a o boloke ka Kreste morena amen.